abang dolo. Laso pen doctor atum nang-prescribe ateng pen lapen law and order atum atoi ni pensi medicine enbom pensi pu chesong along, akachesong aklam alongsi pusi ingni kluk lapusi dothiplo, lapusi chesong ponbom pusi isi angtong abang chepado ponbomlo. Si laso lo apor pini ni throksi nangkele arni Karbi Anglong arat apen isi thini kachethanji jasemet pen intellectual section, Karbi Jutang Asong, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Film Society la non a-topic abang neli la bak phli abangsi neli van-ikpo. Si kechengsi abang neli intellectual section alam pupo. Nelitum laso akachesong abangke arnisi pen pulo, nelitum ke dak bangkep kachesong ke bangkep aphan nangpathe nangji alam ave. Bangkep aphan nangrung nangji alam ave, lapen bangkep aphan nangchini nangji pu lapuson alam ta ave. Nelitum ke mek paprang chot, Karbi atum kedo klip ong, Karbi atum kangsamri kethurthedet ongsi itum abangke mek paprang chot pu alamsi nelitum arnisi pen chethanlo. Pine penapdik jongsi pini authority pen jongsi chingkiji pulote halaso kachingki along ta nelitum aphan kachingki along nanghang ponpedet achok. Halaso kachingki along ephan nangpha ponpedet achok. Rat angbong, rat achatai, rat kiri alongsi nelitum achekroi nangpo, kevir te vir rapetpo, kejok kejok rapetpo tame, rat ahongjai si kachingki kachethan, rat ahongjai alongsi do-an alam tame cheparai ponpo, halabangso alamthe lo. Lasi labangso achatai along neli kipu alam abangke, ilitum Karbi atum ke thek nangji. Kacharli aphai ave onglo. Kacharli aphai kavedet pusi ilitum ke paphi thuplo. Kacharli aphai avedet pusi itum ke nahok ta ledun thekthedet to. Khei ta kevirlo, khei ta kesunglo, longri ta kejok un-elo pusi kadokave ta kachethan lapen kachipu. Si laso along ilitum non lang-ik sinang, Karbi Anglong along kesung ke non ke thekphronglo. Pini ephan nangpanong pivek alongle ta elongle kalidetlo, ephan nangpanong pivek ajakong ta ejakong kalidetlo, ephan nangpanong pivek alongri ta non ke elongri kalidetlo, lapen council ta non ke ilitum methang council kalidet pu angdeng si nangmanlo. Si Karbi Anglong along non lang nangpulo intellect thek ke thek re do nangji, kacharli do nangji, aphai bat nangji, ka intellectual avedet pusi kesung retlo, kepho varetlo, kasiksak ret pu. Te pini Karbi Anglong along intellectual section isi numbers thedung isi dolo. Dopiklo Karbi Anglong intellectual. Pini nelitum aphan dak bangkep kachesong aphan nangro nangji pu hala le nelitum kipu kali. Lapen non neli ta hala le kimin dam kali. Ladak bangkep aphan nangchini nangji, bangkep aphan nangparo aphan nangtoi nangji, bangkep aphan nangrung nangji, bangkep aphan pohun arbak nangji, bangkep aphan ardi nangpi nangji, bangkep aphan nangchini nangji pule nelitum dak bangkep kachesong aphan nangchini inut aphan le nangchininedet achok. Karbi atum si kachesong pu an le nangchini chot achok. Pini nelitum aphan nangro nangji pu pen nangrung nangji pu sitame la nelitum kachesong Karbi Anglong along non minority nangkeman, elongle kangbo, ereng keso, Karbi atum kereng kasiksak, voreng avarsai kave, angkangpi halaso akasiksak. Pini laso akasiksak abang, pini laso a-issue abangke ahoklo, laso kesung abang ahoklo pu an ta pini intellectual section pini ningje haihe. Laso akesung ke, laso akachesong ke, lapen ahoklo lake kachesong nangpo alamthe lo. Laso akachesong ke lake karjap nangpo, laso a-issue ke lake ahokpet a-issue lo pu abang ta pini ilitum ningje ha, intellectual section atum ningje haihe pulo tangte pini Karbi Anglong intellectual kedo atum pini akhei akesung along alangtum a-contribution pen a-role kopilo ante. Komane keche intellectual asonsi man ronglo. Komane keche kethek kere atum asonsi man ronglo. Komane keche atum si kethek kere kacharli kedo atum si man ronglo. Nelitum dak hunger strike kedo pini ni throksi pleng merak chiru charnap nangrung nangji, nangro nangji, nang-archu nangji, hala lake pudam kali. Ta at least a-issue aphan an ke, akechokche a-issue akesung aphan an ke at least la-an ke address me. La-an ke chokchedetlo, ahok akesung lo lake. Ahok Karbi Anglong, ahok akasiksak lo. Ahokpet a-issue lo pu alam ke lake pinpur methel laso akesung ke lake nelitum le imek pen theklongle, Karbi Anglong arat an theklong-etlo. Kosonsi non minority keman ma, kosonsi arnivang monit aphai nangkebat ma, kosonsi arnivang elongle phelang nangkangbo ma, lake khei pu ta kali di, khei pu an ke alam kekthu-onglo. Khei kabirti dong, khei kerai dong, hala khei kerai kabirti ke hala ke kekthu-onglo. Kekeng le betul alam ke future. Non helo council along Karbi atum adim aklong ave tanglo. Elongle ave tanglo. Minority nangman pamelo. Business bang nangcherai tanglo. Longle bang nangkenam aphai nang-ong tanglo. Theklor la-an laso kesung ke pini intellectual section atum la-an ke idak vang pen nangchesong deta a-issue an ke at least laso issue an ke ahokpetlo pu an ningje meta la-an ta pini pinpur ingtungte pi apotlo. Nelitum kepukoklo. Bangkep atum ke nelitum aphan nangchingki nangne pu nangpulo ke. Nelitum chingki ke, nelitum aphan nangchingki chot ke. Rat pen chingki ra pen nai pu la-an si thovanglo lapen anpar pisi kenanglang. Pulotangte pini intellectual lasi Karbi atum ke pini intellectual kedo kave khei kachinghon kethek reset tingai nene. Dimasa atum ason abang kaprek kaprek khei atum abang kethekthe pensi abang khei kachinghon kecheng, kethek atum abang khei kachinghon kecheng. Isivet alongri lo, district, isivet district lo, isivet a constitution nangpilo, isivet Sixth Schedule area lo. Ta Karbi Anglong kacherai le kaprek, bang Dima Hasao ke le kacherai le kaprek. Pini Karbi Anglong along pini halaso pen non komane aphan aning oilak tahai, komane aphan rodam klok tahai. Tame athepi ke lapulo kangchir kalang-it pen ke ingho abang chirim ong tungtedetlo. Lasi halaso pen intellectual section atum ta lamthe chepaklangpo, intellectual a section atumsi kethek kere kacharli kedo atumsi khei a kesung, rat kesung amoi arbung abang ke manangpo. Ihut isi Karbi Anglong along teke ingnar ason ili kai ke kaningjebom, ihut si teke ingnar ason Karbi Anglong along aseng tong kachepado, rat keja ning achethe, pini angkon angton pen ingsam kli kesung avedet ateng, kasiksak avedet ateng. Amat kesung abang sung rapet. Lapen laso along pen intellectual section of labang ke lamthe isi abang alangtum ardi pipo. Kali pulote kevangjilang ove ke ning chethe thai avedetpo. Lapen laso akachesong ke lake, kachesong pini hunger strike, indefinite hunger strike ke pini Karbi Anglong along ke kechengsi lo tema. Iduk ta dopiklo, kangchir ta kangchirlo, kachor-i ta kachor-i ason dopiklo. Kopima katheklong, Facebook along katheklong, kecho ason katheklonglo, pini kopima katheklong, halasi chor-i ta varet tilo, ingho kelam. Ingtivetpo, langjunpo, lapupo ho, electrolytes lahai kaprek prek nangpipo jatpo lahai, doctor atum pima nangpi ateng, ORS nangpipo lahai pensi pu en-en bom chotlo. Lasi intellectual section atum ta isi kacheja kachirung, non jongsi la epran chipidet non. Epran chipidet si kachesong, laso kachesong netum kali ihut si ke me thakthak lang thakthak angkangpi arat si thurpak si kachesong lang, nelitum le pathekvong ka issue kali. Tangte non laso kachesong along, laso alongle phelang angkangpi lake PGR aphan le kachesong chot kali ke. Longle patta kipi, eviction keklem kerek, longle nangkangbo, trading license aron re pen kipi pen bang nangkedo nangkethak lahai angkangpi alam pu ke kadokave ta ansi pen chethan-etlo. Lasi non la-an epran chipidet aphi ta la-an ta jongsi kachijinso, kamatha, lapen la-an ta jongsi ining aduk lapen man chipi thekthe, chirung thekthe, cherai thekthe pulo tangte mo kevangjilang a-ove ke chesong abang avelo, lake neli ningjebomlo, kapadusipo, haidet haidetlo tame laso kachesong pen jongsi remhok nahok ta lele plengpledet pulote mo kevangjilang ove ke jindabad murdabad pu chotpo, chesong phlaphla chotpo ta akarsik korhet pen puke badu ta chesong haihelo. Halale si ingdeng isi lam. Ingdeng hini labang ke Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong atum aphan neli the kipu kangtung, kachiningri kangtung abang ke railway station adung akung along kedo do bang parok atum, footpath along kedo aparok atum, bang halatum ke jutang alam avelo ke latum ke. Pi apotlo pulo tangte halatum ke achethe lapen apok si chematha chotlo. Pini Karbi jutang jubat lammet lamchong kabirti kerai ke lake itum hamen tune pen chesong mo, hala ke kenangsot nailo. Karbi atum ajutang lapen Karbi atum alammet helo, Karbi atum aphan isi kerai hala ta isi angtheklo. Ta lapen anparta laso jutang labangso lammet labangso khei pu konat pen lo kachipulong ke, kachipulong pu ta labangso longle pen. Laso longle kedokok si pini Taralangso along ta ilitum jutang amei kapinchong long, lapen katalon long, lapen dak ning arong aje jutang aklam kapinchong long. Halaso longle ajoine si pini khei kachipu lapen jasemet pet ke Karbi atum ning ingthir-et pen, ining klarsa pen Karbi pu kachipu achatai pulo tangte Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Tangte pini nelitum ke pini nelitum aphan nangchingki nai kali pu alam ta pu-etlo. Nelitum aphan le kachesong, nelitum le aphan si nangpathe nai pule nangji pu kali pu hala ta lam karpi-etlo, te nelitum abang ke Karbi khei si kachingki nangpo, khei si chetok throk nangpo, khei si kacharju nangpo pu ta chipudaklo. Nelitum aphan nangro tu pule pu ta kali hala ta pu-etlo. Pini Jutang Asong lapen Lammet Amei atum ahin pen ta pini labangso kesung theklongledet ma? Mate ketong thekthelo? Mate ase tong kachepadung tungtelo? Mate kapinpur tong kangtungtelo? Mane la tong kaphere do thurong ma, non youth festival nanglepo, jongsi isi angtong chepadolo pulo tangte Karbi Anglong ahin pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen tangka sikai si nangpi-undedet pulo tangte netum katalon kasiksak dokok pupu hala tong kamatha ma. Mate lamthe si ningjelo pulote pini arpu nangpasuntuk na pu hala tong phere thurong ma. Ithebet kipuji abangke, Lammet Amei lapen Jutang Asong. Halaso abangke jasemet pet abangke Jutang Asong lapen Lammet Amei atum ahin pen kabirti pon Lammet Amei lapen Karbi Youth Festival katalon pon jutang lapen lammet kabirti lapen kirim pon halabangso amei along tin ke tangka maha kipi kiru kethai kelang ke pini kuti si, kuti si kali. Kuti kep krepho si aningkanvang atangka pini ana tangka crore crore tong tangka varthek. North East angkangpi jongsi tangka jongsi dak Karbi Anglong pen vardun thek pulo tangte, Karbi Anglong Autonomous Council atangka jongsi akaprek kaprek a-state along ta jongsi tangka pangjar dam thek, vardam thek, election mukha along jongsi North East along state do-an along jongsi tangka vardam thek pulote, la Jutang Asong along ke kuti si kali, kuti kep krepho si aningkanvang ta tangka var nai. Pini kuti si tangka nangpi pen itum richar kachar te phrok nai kali. Lasi halaso along abang kaphere nangji alam ave, pini Jutang Asong atum pini lamthe si chepaklanglo, pini lahai kaphere nangji alam ta ave. Penap penap dik jongsi Jutang Amei jongsi nangle tanglo pulo tangte, tangka a-crore crore tangka kipi nai, kerai nai, ahan kadokave arpu karchak nai ke hala ke Karbi Anglong Autonomous Council atum si arpu dolo. Alangtum si klem nangpo lapen jongsi nanglangledet, nangpipedet, jongsi rairedet hala abangke Council kachari atum si adai dolo, halatum aphan ke rat si ingsai thupo, hala ke Jutang Asong lapen Lammet Amei atum ke kabirti nang, kaphere nangji lapen kamatha nangji alam thangnat ta ladak ave. Lasi halaso abang ta Jutang Asong lapen Lammet Amei atum ta nelitum aphan nangro nangji nangrung nangji pu kali sitame akesung vek aphan address pen, labangso akesung ke ahoklo, akechokche ta ahoklo, ereng keso ta ahoklo, elongle kangbo ta ahoklo, halaso abang eman kave ta ahoklo, erahi kave ta ahoklo. Halaso abang matha pen jongsi isi ardi pi pen, laso kachingki kachethan kachingvai pen lam klar abang Karbi Anglong Autonomous Council pen kipi serak aphan ardi pite, hala abang ta Jutang Asong lapen Lammet Amei aphan ta tovar abang cholang ponpo lapen ning thelo. Ba kali pulo tangte kevangji lang arni abang lapusi ning chibi seroi lapen kachehok thekthe seroi, halaso abang si man pon bompo, athe iduk doi dopiklo nelitum ta. Lapen anparta me Karbi Film Society aphan neli pu ingtung. Nangdi nangbo tahai. Pini Karbi Film Society pulote labangso Karbi Anglong, labangso longle, labangso rat aphan si pini ke film ta paklangpi bomlo, halaso pensi pini chingthur achingthur bomlo, kachingthur avarsai abang do-o lang tema. Sitame halaso pensi pini Karbi Jutang Asong Lammet Amei atum ateng si pini labangso longle phelang amen si khei pu chipulong pensi Karbi pu pensi pini Karbi Film Society pusi chehok ta chehoklo, isi abitung nangmanlo. Halaso abitung pen pini thengpi kerok, environmental pini degradation, global warming, plastic uses, non chethan maret naknak si condom a-uses lapen condom akenangsot lahai angdeng anta pini Karbi Film Society atum ahin pen abangke drama klempo, awareness campaign padopo, awareness padopo, hala puson ta theklong bom lang pon bom titilo. Chorolo halahai angdengpi keklem pon lapen isi awareness kapado pon bom ta. Seta pini arnivang ilitum kesung kepho kachetong. Labangso alongle ta non ke alongle kalidet atenglo. Karbi Anglong ta non Karbi Anglong kalidet atenglo. Non laso kachesong lake PGR akachesong kali lake theklorlo. PGR kesung ta dolo. Ta lason thotsi pini Bokolia along, border alam kelong, aron ri pen longle patta kipi bom. Patta longle nanglam longle adim si pini patta kipi. Business nangklem longle adim si pini aron ri pen trading license kipi. Lahai kadokave do-an alam ta pini angkangpi neli ruilem ta lason neli halaso abang neli ruilelo. Te laso aphan pini Karbi Film Society atum pini konatlo kedo ke? Pini along along jongsi pini party amei along jongsi pini cheklangdun thek pulo tangte pini non ason akesung along itum ethe bak ta itum lamthe chepaklang apor ilitum along ave ma? Bangkep aphan pini Film Society atum nangkarcho aphan vang nangne. Bangkep aphan dak nangkiro aphan vang nangne. Bangkep aphan dak nangkarcho aphan vang nangne. Nelitum aphan nelitum amen nangpangthekri, ne arje nangpangthekri. Nelitum bangkep arje nangpangthek nangne. Nang akesung vek Karbi akhei atum akenangsot nangtukpilo. Laso akachesong ahok ma chobailo. Akenangsot kalang ma kali. Isi kachepado nangji ason kalang ma kali. Akachesong labangso a-issue ahokpet a-issue kalang ma kali. Halaso an bak jongsi lamthe si jongsi chepaklanglo pulo tangte ansose rat ta thurthupo lapen amek prangpo. Rat angbong kachingki kachethan dothupo. Halasi nelitum kipu chot ke. Nanglitum matha-ikri laso alam chepaklanglo pini la bangkep aphansi ardi padopo chingkipo. Nelitum kipu daklo. Nelitum ke chingki keti. Lapen nelitum aphan nangkachingki nangji aphan kali. Karbi arat si kachingki nangji, Karbi arat si karju nangji. Karbi arat si ase pado nangji, Karbi arat si chingki nangji. Apotsi Karbi Film Society atum ta non lang nang pule Assam angkangpi. Non kedamtang Zubeen Garg, karlitang Zubeen Garg. KA andolon pen chenglok, KA a-movement pen chenglok. Assam angkangpi along asitin akesung, asitin akachesong along ta hadak lunsepo, lunsepi pen chenglok, cheparjan bangphu, cheparjan bangpi thurpak si kali rat aphan pangrum thuji. Tangte ilitum Karbi Anglong mate Karbi Film Society atum ta pini la-an angdeng pini epran chipidet aphi anta lake nelitum le kapathekbom a-issue kalilo. Ihut isi labangso longle phelang pen angkangpi kachesong kesung alam pen ke, ihut isi me thakthak lang thakthak kadokave Karbi atum do-an athurpak si chesonglo. Kadokave Karbi atum do-an si aseng tong ta chepadolo, haladak si Karbi Film Society penang an cheparjan bangpi actor actress atum ta vang pen aning ipung lam chepaklanglo. Pini chunchedetlo. Anso si sung nangbomlang, epran dambomlang, phobomlang. Ingsam kli si pini nelitum ke aseng tong chepadolo. Tangte pini rat ingsam ri si pini non halaso amen pensi pini halaso kachesong angthun si pini abangke epran chipidetlo. Angdengpi si kevanglo non, ultimate lo. Athe chesong neng ane chesong-etlo, isi ultimate angdeng si itum kevanglo. La-an angdeng ta jongsi chejinso thekthe, chepathe thekthe lapen ardi chipi thekthe lang pulo tangte, kopi alam si kachethan nang ilitum. Dak ke party alam ta avedet toktedetlo nahok ta, song alam ta dak ke tokte, dhorom alam ta tokte, kapater bidak pator arong ahin pen dak isi ahem nangkimpi choklo. Pator arong pen dak isi ahem nangkimpi chok, dak bang neli bang pator arong ariso lo, pator arong amekar lo, Kopili havar pen lo, mane ke Mahamaya pen dolo, mane ke pupo ho, Borjan pen dolo, ko mane ke Lumbajong pen dolo, mane ke Korkanthi pen dolo, mane ke Langhin pen dolo, mane ke Bithung pen dolo. Halasonsi pangrumpet pensi ladak abangke Karbi havar